Senin Moğol'a karşı aslanlar gibi savaştığını söylediğin beylikler yarın devletimizin hiç ummadığı bir anda tehdide dönüşebilir. Tedbir almamız devletimiz için elzemdir. Keşke her oba Dodurgalılar gibi, Kayılar gibi sadık olsa. Maalesef değiller. Olmadığı için Türkmen obalarını uç beyliğimin altında toplamak isterim. Kayıların da uç beyliğimizi tanımaları her şeyden daha mühimdir. Devletimizi daha güçlü kılacaktır. Lakin en güvendiğimiz iki obanın da beylerinin yiğit savaşçılar olması gerektir. Dodurgalıların da, Kayıların da. Demem o ki, devletimiz müşkül vaziyete düştüğünde, Kayı Bey'ini Alplerinin başında yanımızda görmek isteriz. Eyvallah Emir Hazretleri. Buna hiç şüpheniz olmasın. Ayme Hatun nice Türkmen beyini kuşağından çıkaracak kadar yiğit bir kadındır. Lakin önünde sonunda kadındır. Demek istediğimi anlıyorsun değil mi Gündoğdu Bey'im? Gündoğdu Bey'im, Alpler vahşi atlar gibidir. Eğer bir bey atının yularını sımsıkı tutmazsa, o at ne kadar güçlü, ne kadar hızlı olursa olsun istikameti meçhuldür. Muhakkak. Diyeceğim o ki, Alplerinin de Kayı ahalisinde yularını sıkı tut. Takdir senindir Gündoğdu Bey'im. Yalnız şunu bilesin ki Emir Hazretleri ve ben her daim arkandayız. Eyvallah. Sen hele düşün taşın. Vakti geldiğinde en doğru kararı vereceksin. Sercan! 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 Ah, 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 ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Gümüştekin tuzağıma düşene kadar ananla babanın katilini bir gece daha otağında ağırlamanı isterim senden. O uğursuz avradın yüzüne gülüp ana diyeceksin. Gonca Gül'ün yalanlarını, iftiralarını sineye çekeceksin. Gümüştekin'e itaat edeceksin. Bu gece öyle bir korkacaklardır ki gayrı onlardan her şey beklenir. Senin payına düşense bizi birbirimize düşürmek için söyleyecekleri iftiraları sineye çekmek olacaktır. Bu gece hiçbirimize uyku yok. Hakikate mahkumuz Ertuğrul Bey. Selcan Hatun kazasız belasız obaya dönmektedir Ertuğrul. Merak etmeyesin. Eyvallah bey. Bir kere hayatımı kurtarmıştın Ertuğrul. Şimdi de obamı kurtardınız. Gayrı hakkınızı ödeyemem. Gayrı tek menzilimiz Gümüştekin'e de gerçekleri itiraf ettirmektir. Bunu başardığımız vakit en büyük cengimizden alnımızın akıyla çıkmış olacağız inşallah. Haydi.